Hello guys, norok joto na hai no hai tai se lamsok view tini ni ani part 2 blog norok o blog ni part 1 nai musung kang description box bini link rijak tongo norok aro part 1 ni blog habi nai mano ge tabuk kang nong na a blog part 1 na samani chini mixture asumsa nostongi thangmani bagai ro samro mawa ama sungma suk hinai aboni bagai tabuk borok suklai tonglayo ge norok tini ni o blog ba haina krungai tongdi norok na ang joto phunuk nai chung new year ni preparation ba haikhe khlai kya tam khlai kya hwnkhe chung awang rok busuk ke khlai kya norok na ang bebak no phunuk nai obo hwnkhe awang bangai khanani bagui chomui toni rijak aro baja khaina bagui ready moso phekung nakha tai som sutui aloi korajak ama ta ang shernai komo khumuya gran omono khumos deng khlai sinai omono ang tabu yongnai muya mos deng bagui mongkhani alu baja kari sinai chini awang aske gabang mani bagui na hadio bo baksa susubaya kho adek susugo yangkhe nairkra kurugui tonga ama hwnkhe naidi ko sasingo je norok no ang phunuk mani puila ore samo sugui tongmani asuk se sukjak kho hwnkhe yango badam rok tongo obo bebak no awang bangai ni bagui ta amkha awang belep ni bagui se yango ani muya kran rukmani bo monti nyong khai ko tabuk hwnkhe awang bangai ni bagui ko nairkra rwkha hwnkhe kaisa hwnkhe mamini kaisa hwnkhe guriya mai kufurni awang bangai khlainai chung hwnkhe oro kismis rok rwkha tei rwnai kwbangma badam rok hwnkhe rok nai tongdi ta tamo rwoi khlai chung hasing bo rwnai aboni yagulo rwnai thok hwnkhe thok rwbai mani yagulo hwnkhe rwnai som tabo hwnkhe omono kaham khe sapulai mani yagulo hwnkhe awang bangai khainai ani muya koran rukjak mongkhai ko hwnkhe bo tabuk kari kha tabuk omono chikon kha ranai rwoi paikha hwnkhe momos dengo sapul sinai ko naidi kaham khe sapul sinai new year hapte rogo nijini favorite chamung masa hwnkhe busuk tongtong heda hwnkhe tabuk naidi ani mosteng riding kha hwnkhe tabuk naidi ang kam khaiwi khe hwnkhe bani mani hugna ang mani huna thangsini naidi yango hwnkhe wasina awang bangai akoi khaiwi ready ingjak hwnkhe tabuk nok naidi awang bangai bahai kha jotono ta saimano awang bangai khanani hwnkhe srwngna rok bai jeroi nyarok angbo srwngna rok jak haibeno anga kisimi serongo hwnkhe seler mano bagai khailia ta haibeno kaham khe rwngya haibeno rwngdrop nok semeri bang busuk kwrwng rwngya nok jotono semero tamni himalai norok ani daily vlog naio haida guys ang tama mo sumpa hangga ang je muya moseng khaimani ang muya kran moseng ma thon no khaimano wahan sawi pro yong mani marang suka gang tabuk no mani hui pai drop tabuk tamui tongo 15 minute baki no jata nai tongo tabuk ke 400 panda no chenglai singui tongkhana gangke chung to phana bar to se Bisikwtal ya sangnai ba thanga noi ko awang ro khaiwi motamuti koi 10 ro thangjak na hai abo nong no phunukano hwnkhe norok nai tongdi hwnkhe chung taisa dotin ching kamrok paikhe tamni himlai ang no sedeba chini mixer achumsa nos tongoi thangai oma haikhe chung lernani nangkha tai ko hwnkhe ang tabuk kisa rest rok khaikhe na bazar phaibai kisa rest kwrui hwnkhe tabuk kisa misa rest rok khai akoi norok bai hai taisa malai phinai do hwnkhe guys ang tabuk Bisikwtal yasakna thanani bagai mai chawi nagrana ai ko ang jisna mani muino muya khan moseng ang business man mose tu markhon thokjago angkhe tabuk ang Bisikwtal yasungna bagai thangana emne pandarok to pan paikhe to tabuk tamui tongkha 10 ta 10 hwnkhe tabuk ang painai 400 thangnan bagai Bisikwtal yasungmani yagolo jotono mumbati phrangai surilaio Bisikwtal phaimani kaitor no sano kaham krengkhe toni di hinai abono chung thangnai amasung maijai tongo hwnkhe yangkha maichalia thujak manam greng khan kwkoi tabuk ang paigrana pai akui norway malai sinai 400 thangnani bagai bego bible dai tongo hwnkhe finally guys ang pai kha hwnkhe sweater chumkha rigene kankha hwnkhe ksam no kankha ketai abo bag tikha bag bisingo new testament bible tikha hwnkhe tai origene hwnkhe ama sikla pro tangmani ang no phunugane kaham ke ketai tabuk chungkani babai khorong thanai hwnkhe ama sungka awang sermang kusung jagai thalai apo kugi be khorong tabuk tamui tongo 5 minute baki agor ta hwnkhe 12 to tring yasangnai sorry 12 to Bisikwtal yasangnai
hwnkhe baji rok soknai hwnkhe nongno bebang no phunukgani tabuk ang kwchang ni thana khe ekdom yakni mojot thugui sweater rok swimui o sweater phe markhon tungtung tabuk thangnai babai khorognui tabuk 400 thangsinai hwnkhe a blog hwnkhe norok ani next blog naimanai hwnkhe aboni bagui ani channel je subscribe khaijak rok subscribe khaina di hwnkhe ani channel ni video katal phaikeno notification manai ni bagui bell icon click khlaina di hwnkhe ang o blog hwnkhe tini norok thaka jotono Bisikwtal ni chibai de hamjak maya faro jotono kaham kwrung tongbai di hwnkhe tini bagui khiaron bathaksinai tata kang tabuk thangmani next blog naimanai tesa haini sapi kamui khlai rei.